Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. An Dios pano-pano nin karahayan. Asin an enot na linalang niya, an enot na namundag sa iyang karahayan, iyo an angheles kan langit. Si San Rafael asin an mga anghel, danay nayaon sa pagtabang sa to, tanganing sa katapus-tapusan, makaabot kita sa langit. Alagad kadaklan na beses aramta, nagkukulang kita sa pagsimbag sa inda, nagsasayuma kita sa mga tabang kan mga anghel. Kaya sa pagpuon kaining satuyang selebrasyon, girumdumon asin ako unta ang satuyang mga kasaan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Sa Diyos Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo.
mamibi kita. Diyos na samuyang Ama, sa makangangalas na paagi, pinakarhay mo ang paglingkod nin angheles sa tao. Itugot mo sa imong pagkaherak, na sindang naglilingkod sa atubang mo sa langit, magin sa mong paraampon digdi sa daga. Inihinahagad mi, huli ki Jesu-Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Gibuha ang paglimos, day ka magtalikod sa kiisay man na dukha, tanganing day sa imo magtalikod ang Diyos. Hinanyugod niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Tobit. Kaya inapod niya ang aki niyang si Tobias, asin pagdulok sa iya, sinabihan, sa gabos mong aldaw, aki, isaisip mo ang kagurangnan. Hare pagkasala o paglapas kan sa iyang mga tugon. Gibuha ang kasuriputan, gabos na aldaw kan sa imong buhay, asin dai ka maglakaw sa agihan nin mga tampalasan, huli ta sa paggibo mo kan katotoohan, magiging marhay ang lakaw kan gabos mong gibo, siring kan gabos na nagigibo nin kasuriputan. Hale sa imong sadiri, aki, gibuha ang paglimos, dai ka magtalikod sa kiisay man na dukha, tanganing dai sa imo magtalikod ang Dios. Sosog sa sukol kanyaon sa imo, maglimos ka. Kung urog kadakol ang sadiri mong kayamanan, urog man kadakol ang limos mo. Kung kadikit ang yaon sa imo, sosog sa dikit na iyan, dai ka matakot maglimos, tamarhay na premyo ang tinatagama mo para sa sadiri sa aldaw nin pangangaipo. Huli ta ang limos nagaagaw sa kagadanan, asin dai nagtutugot maghilig sa kadikluman. Tamarhay na dulot ang limos para sa gabos na nagigibo kaiyan sa atubang kan urog kahalangkaw. Maglikay kaaki sa gabos na karigsukan. Ang sweldo kan sisay manatawo na nagtrabaho sa saimo, dai mo pag-abalahon, kundi ibayad mo tulo sa iya, asin ang sa imong merito dai magiina. Kung maglingkod ka sa Diyos sa katotoohan, babalusan kanya. Magmarikmat ka aki sa gabos mong gibo, asin magpahiling kan edukado sa gabos mong hiro. An ikinakaungis mo, dai mo pagibuhon sa iba. Dai ka mag-inom nin arak, sagkod na maburat, asin dai mag-iba sa imo an pagkaburat sa imong dalan. Hirasan mo nin tinapay ang nagugutom, asin nin mga gubing an mga huba. An gabos mong sobra, ilimos mo, asin dai maghinayang. Asin ang sa imong mata sa gabos mong paglimos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
sa paginanyog, itinaumus ako. Mga tinutong na atang dahil mo hinahanap, kaya nagsabi ako, uya madatong ako. Uya ako, kagurangan, sa pagutom kan sa imong kabotan. Diyan sa libro nakakalagda, dapit sa ko, an pagutop kan sa imong kabotan, O Dios. Iyon sa kong kaugmahan, an sa imong mga tugon, nakakalagda sa sakuyang puso. Uya ako, kagurangan, sa pagutom kan sa imong kabotan. Ipinagrokyaw ko an sa imong katanosan, sa dakulang katiriponan, magugmasin marangalugod, an mga naghahanap sa imo, magsabi ang mga namumuot, kan sa imong kaligtasan, pagumawon an kagurangnan. Uya ako, kagurangan, sa pagutom kan sa imong kabotan. Uya ako, kagurangan, sa pagutom kan sa imong kabotan. Mayo lamang ninagdamay sako sa enot kong pagdepensa. Binayaan ako kan gabos. Hinanyugod niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kay Timoteo. Dapit sa kuya, nagdatong naan oras na ako iatang. Nagabot na an oras kan paghali ko sa kinaban. Nakilaban ako nin marahay. Natapos ko ang pagdalagan, asin nagdanay akong maimbod sa pagtubod. Kaya ngunyan, naghahalat na sako ang korona nin katanosan, na itataos ako kan kagurangnan. An matanos na hukom, itatao bako sa nasa ko, kundi sa gabos na huli sa pagkamuot, naghahalat kan sa iyang pagdatong. Mayo lamang ni nagdanay sako sa enot kong pagdepensa, binayaan ako kan gabos. Patawadon lugod sinda kan Diyos. Alagad, dinamayan ako kan kagurangnan, sa katinawanin kusog, sa pagbalangibog kan marahay na bareta sa mga pagano. Kaya nakaligtas ako sa kagadanan. Ililigtas ako kan kagurangnan sa gabos na maraot, asin dadarahon niya ako sa iyang kamurawayan sa langit. Mapasa iya ang kamurawayan sa God lamang. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nahiling ni Jesus si Natanael na nagdadangadang asinagsabi siya, "Uya ang tunay na Israelita na mayo nin pagsagin-sagin." Hinapot siya ni Natanael, "Ano tamidbid mo ako?" Nagsimbag si Jesus, "Bago ka apodon ni Felipe, kan ituon ka sa sirong kan kahoy na higera, nahiling takana." Nagsabi si Natanael, "Rabi, totoong ika an aki nin Diyos, ika an hade nin Israel." Sinasabihan siya ni Jesus, "Minatubod ka, hulita nagsabi akong nahiling taka, kan itong yaon ka sa sirong nin kahoy na higera? Mas darakula pang bagay kisa mga ini an mahihiling mo." Nagsabi pa si Jesus, "Sa katotoohan, sinasabihan ko kamo, mahihiling nindo ang langit na mabuka, asin ang mga anghel nin Diyos na nagsasakat sa kanagihilig sa aki nin tawo." Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Happy Fiesta po sa Saindo Gabos. Viva Señor San Rafael! Viva la Virgen de Fatima! Palakpakan ta po ang mahal na Diyos. Taon-taon, nagtitiripon kita bilang sarong banwaan, tanganing magpasalamat sa mahal na Diyos para sa gabus niyang mga biyaya sa sato, sa tabang kan mga pamibi ni San Rafael Arcangel. Inot sa gabos ang sakuya pong pagtaong galang sa opisyales del gobyerno na yaon ngunyan. Siring man sa mga konseho pastoral digdi sa parokya asin sa mga barangay na sakop kan parokya. Asin siyempre sa sakuyang mga matuang tugang sa pagkapadi, urugnaan mga yaon digdingon yan, si
Monsignor Munching Tronqued, Vicar General for Formation kan Diocese, dati nindong Kura Paroko. Ang Vicar Foreign kan Vicariate of St. Raphael, si Father Levi Kitasol. Ang mga padi na yaon digdi sa parokya, Father June, Father Maui, Father Atan, Father Alan, Father J.R. asin Father Asis. Salamat po, Father Maui. Salamat sa Diyos. Dakulang onra asin kaugmahan po para sa sarong aking padi. Natiwalaan mamayo kaining patronal fiesta mass. Sa mga pading yaon po digdingon yan, ako ang pinaka-hoben. Kan nag-apod si Father Maui, ang inot niyang sabi sa phone call, di ka ngayon magsayumas ako. Kaya pagkatapos kan pag-apod niya, kinurab akong marhay, anong sasabihon ko? Kan mga nakaaging siyam na aldaw, tigdangog ko ang gabus nindang paghulit, pagsermon sa live stream. Di hamak na mas magayon ang mga tinaram ninda. Aram ko po na mas dakol ang ikakahiras na kadunungan asin karanasan kaining sa tuyang mga padi. But just for today, papagkaniguon po nindo ang paghurup-hurup kaining aking padi. Masarong taon pa sana po ako sa pagkapadi, kami ninda Father J. Gargaseran, siya na nagbasa kan Ebanghelyo, dati nindong diakono digdi, asin si Father Bino Barquilla, yaon sa Daraga Church. Binibilang ko nga ni po an aldaw poon kan ordinasyon mi, 321 days ngunyan. Nagpupuon-puon pa sana, still learning the ropes. Kaya siguro, haranihon po sa puso nin sarong bagong padi, ining tema kan 2023 Year of Formation digdi sa satuyang dioceses, na iyuman ang pinagbuot na maging tema kan fiesta tangon niya na taon. Sabi kan kagurangnan, madya kamusako, asin mag-adal. Presko po sa sarong hoben na padi, ang eksperyensya kan pag-adal sa seminaryo. Pag-adal, bakusa na para sa isip, pag-adal man para sa kamot, sa puso, sa kalag. Come to me and learn from me, for I am meek and humble of heart. Hindi pong pag-adal na makaarog ki Jesus, aram ta, bako manining eksklusibo sa nagpapadi. Dahil natatapos pag nakapadi na, asin bakong para sana sa padi. This call to imitate the heart of Jesus, who is meek and humble, is for all of us. Arual daw tapong pinaghihinguwahan na maging mabuot asin mapakumbaba, minsan masakit. Tanganing makaarog sa puso kan satong kagurangnan. A question. Ano po ang tunay na pagpapakumbaba? How can we say that someone is truly humble? Ang simpleng simbag, sabi ni Santo Tomas Aquino, humility is truth. Ang kapakumbabaan, katotohan. Asin ang tawong yaon sa katotohan, bako ng harayo sa kapakumbabaan. Ang saro sa ugali tapong mga Pilipino, asin kan iba pang mga taga-Asia, nasusupog kita minsan na madangog ang katotohan. Lalo na kung ang katotohan na iyan sarong pag-umaw sa to, sa itsura ta, sa kakayahan ta, sa naginibuhan ta. Nasusupog kita, ano po? Natural ini sa to. Halimbawa, igwang mataram, masiramon daw ining linuto mo. Kadaklan na beses, ang simbag ta dyan, uy daiman, tsamba man sana. O kaya, magayunon ka daw, gwapo ka daw, matibayon ka daw, matibayon kang magkanta, matibayon kang magsayaw,
Matibayon kang magtugtog, matibayon magsurat, magtaram. Masabi, bako man. Daiman sa habutang akoon ang compliments, kundi nasusupog kitang pag-umawon, bako man kitang tuod. O nasusupog kitang akoon ang katotohan manungod sa to, tadaiman nagsasabi ka iyan sa tuya in an expressive manner, lalo na ang pag-apresyar sa kapwa, daiman kita tuod na maggibo ka iyan. O iniiwasan tang isipon nindang hambugon kita. Sinabihan ko baya ito na magayunon siya, nag-iyo man tulos, tubudon man, para pigkakarawan. How do we respond to compliments? Paano sasabaton pag igwang taong nag-uumaw sa satuya? Anmarhay na simbag. Salamat po. Salamat sa Diyos. Huli ta pag inuumaw ka, bako sa na ikaan pig-uumaw, kundi inuumaw man ang Diyos nakagtao kan sa imong gayon asin tibay. Buod sabihon, an humildad, an kapakumbabaan, bakong pagsagin-sagin. We have heard in our gospel reading today the story of our Lord's call to Nathanael. Kan mahiling ni Jesus na nagdadangadang si Nathanael, sabi niya, uya ang tunay na Israelita na mayo nin pagsagin-sagin. Here, behold, is the true Israelite. In him there is no deceit. In him there is no guile. Magayunon na mga tataramon kan kagurangnan manungod ki Nathanael. Bud sabihon, si Nathanael, totoong tao, igwang integridad, dai nagsasagin-sagin. Igwa pong mga tao na pagmati ninda, self-made sinda. Ano po ang self-made? Alang kawan inadalan ko, dakul ang mga titulo ko, kaya dapat galangan ako kan ibang tao. Pinagpagalan ko ang kayamanan ko, kaya gigibuhon ko kung anong gusto ko sa mga natipon ko. Successful ako ngunyan dahil sa sadiri kong paglapigot. Totoo man, may merito man talaga ang gabustang pagpagal, alagad, dai makalingaw na sa atubang kan mahal na Diyos, mayo man kitang ikakahambog. Ano man na igwa kita, hali sa iya, mismo ang sadiritang kusog na magpagal, maglapigot, pati ang lambang hinangos, hali man giraray sa iya, mayo kitang ikakahambog. Bakong grasya man sa nainigabos, hali sa langit. And so, whenever we accomplish something or midbidon ang ginigikanan kan gabus na ini. An kapakumbabaan, iyo po ang onestong pagmidbid, asin pag-ako kan sadiritang mga karahayan, pati mga kaluyahan, sa atubang kan tawo, pati sa atubang kan mahal na Diyos. Opo, kasalan ko po ito. Nagkulang po ang sa kuyang paghiling, pasensya na po kamo.
Iyo po, tama ka, sala ako. Inaako ko na sala ako. Tabangi po akong magbago, mas maging marhay. Huli taan nagpapakumbaba, aram ang totoo manungod sa sadiri niya. Nadai nagsasagin-sagin, ni nagmimenos kan sadiri. Kaput niya ang sadiri niya, kaya dainanggad siya matatanyog, minsan makulog ang madangog. Mga tugang, nasasalming po sa katukdoan na ini, ang kahararuman kan puso kan satuyang kagurangnan. Siya na urog kadakulang Diyos, kagibo, kainigabos, kan bilog na universo. Pinili niya na magpakadai, namundag bilang umboy, na nitawo, naging arog sa to sa gabus na bagay, afwera sa nasa kasalan. And we have enough reason to believe that while Jesus was growing up in their home at Nazareth, He was schooled in the same humility exemplified by His parents, the Blessed Virgin Mary, and her most chaste spouse, Saint Joseph. Magayon asin makahulugan na digdi po sa satuyang parokya, katakod kan satuyang fiesta, ang Birhen de Fatima, yaon nan sa iyang imahe, yaon siya kan maritime procession, yaon siya kan nobinaryo, at sa nahapon, igwa kitang espesyal na misa sa kaumawan niya, kaibahan ng satuyang namumutan na obispo. Katakod kan satuyang pagdebosyon sa Angeles, ki San Rafael, si Santa Maria, she who is Queen of Angels. Ini pong kapakumbabaan kan mag-agom na Maria asin Jose, naging marhay na aarugan para sa satuyang kagurangnan. Kaya, kan magdakula na si Jesus. Dati nang yaon sa buot niya ang paglingkod sa kapwa, asin ang pagdusay kan buhay para sa iba. It's not new to Him. He grew up in a home of humble parents. Garuman sana si Tobit, sa inot na babasahon na nadangugta. Si Tobit, taon-taon pag fiesta nadadangugta ang istorya niya. Digdi sa binasangon niyan, nagtutukdo si Tobit sa aki niyang si Tobias kung paano ang mabuhay nin tama, honorable, asin may integridad. Sabi ni Tobit, galangan mo ang sa imong mga magurang, maging matinao sa imong kapwa, at amanon mo ang mga dukha, likayan ang gabos na karigsukan, asin magpakamarhay sa gabos na panahon. Tobit is teaching his son how to live with integrity. Ning paggibonin dawa mayong nakahiling. Bakong say ang sa gibo, sa pagsaksi minsan mayong kakahiling, padagos. Padagos giging na Kristiyano, dapat kung pasil o komportable. This is the true essence measure. Ang karahayan ng pinipiling asin dahi nagahalat anom na aldaw ngunyan pirilian na lokal na posisyon. Naglalaom kita na liuntang malingkod. Iyo itong nagiging kakarhay kan kagawa mayong nakahiling. Pinipili ang tama asin honorable. Leader na may track record, leader na may
forma. Maduman kita sa polling precincts, maboto kita, pero di matatapos duman. Babantayan ta sa bilog nindang termino. We will hold them accountable. We would like our leaders to live with integrity so that they too can teach us, lead us to live with integrity. Dangan, pagkatapos ni Tobit hulitan ng aki niyang si Tobias, sinubol niyang maglakaw, igwa siyang sugo, igwa siyang pinapako ang kwarta, duman sa harayong lugar. Asin si Tobias na aki ni Tobit, sa pag-utob kan tugon kan sa iyang ama, asin sa paghinguwa na magpakamarhay, dahil lamang nagsulusulo sa dalan. Tobias was never alone. Namibidan niya si Rafael, na iyo ang nag-iba asin naggiya sa iya. Alagad, dahil niya aram na sarong anghel si Rafael. Arog po kainian kapakumbabaan kan angheles. They are the first creatures. Ang pinakainot na linalang kan mahal na Diyos, ang angheles. Asin, apisar kan sa indang kapangyarihan, asin kadunungan, dahil sinda nagpapamuraway kan sa diri, they never glorify themselves. Kundi, sabi kan Salmo, danay na inuutob ang kabutan kan mahal na Diyos. Nagpapakumbaba sinda sa paagi nin pagbantay, paghatod sa to, pasiring sa langit. They know their place in creation. Aram kan mga anghel an sa indang lugar bilang mga linalang kan Diyos. Dahil sinda naghihiro, nagaro mga Diyos-Diyosan. You know, something significant is happening in another part of the globe right now. Duman sa Vatican, teripon ang mga obispo, mga padi, mga representative na laiko, kaiba ang Santo Papa si Papa Francisco. They are now on the last week of the Synod on Synodality. Asin igwang kakaibang ginibo si Papa Francisco. Kadakla na beses pag igwang Synod, ang Papa nagsusurat pakatapos kan Synod. Pope Francis this time, at the beginning of the Synod, October 4, katapusan kan season of creation, kafiestahan ni San Francisco de Assis na namuot sa kapalibutan, kanal daw na ito. Si Pope Francis nagpaluwas nin sarong bagong surat, an apostolic exhortation. Ang titulo, Laudate Deum, umawon ang Diyos. Magayon na dokumento, follow up kan sa iyang Laudato Si. Sabi niya, garumayong nangyari kan nakaaging 8 taon. Garo nagbubungog-bungugan ang satuyang lideres, ang mga nasyon. Mayo man nagmamakulog para sa kapalibutan, na pirming katakod kan inagrangay kan mga dukha. There is something beautiful in that letter. Duman sa puro kan sa iyang surat, sabi ni Papa Francisco, when human beings claim to take God's place, they become their own worst enemies. Rinaraot taan sa tuyang mga sadiri, pag inaagawan taan mahal na Diyos kan sa iyang pagka-Diyos. Every time that we act like gods, pag nagigitang Diyos-Diyosan sa ibang tao, sa mga rugaring ta, sa kinakban, we take away from God His rightful place. Bako man kitang Diyos. Sabi ta kan mga nakaaging Domingo, kita mga katiwala sana kan ubasan. Kita mga tumatawo sana, bako kita ang kagsadiri kan ubasan. We are merely stewards. Kaya, sa paghinguwatang makaarog sa kagurangnan, day matakot. Day man po kita nagsusulo-sulo. Dawa masakit magin mabuot. Pilion na magin mabuot. Dawa masakit na mamuot sa tao, pilion na mamuot na mayong kondisyones, mayong pag-alang-alang. Paano nagpahiling ako nin pagkamuot sa iya, day man garo babalusan? Pabayain na iyan. Mayong kabuutan, mayong
magkamuot, nalalampasan kan paghiling kan mahal na Diyos. Nahihiling niya iyan gabos. Magbubunga ang gabos na iyan. Kun bako digdi sa daga, duman sa langit. Dahil matakot na magsulusulo sa paghinguwang magin, mabuot marahay na tao. Dahil man kita basta pinapabayaan sa nakan Diyos digdi sa daga. Imbes, pinapadarhan niya kita nin mahalagang tabang sa paagi kan angheles enot sa gabos. Nasabi kan ebanghelyo, nagsasaka tasin nagbababa, tanganing paglingkudan ang mahal na Diyos, si Yesu Kristo, tanganing paglingkudan kita, tanganing tabangan kita, giyahan kita. Paumayan kita. Saint Raphael, the Archangel, is God's healer. He is medicine of God. Bulong kan Diyos. Pinapaumayan kita. Bako sa nasa hawak, kundi urog sa gabos. Pinapaumayan man kita sa puso, asin sa kalag. Teko aram kun anong balon po nindo kan mga nakaaging siyam na aldaw. Di ko aram kung anong rason nindo nata nagpasimbahan kamungunyan. Sigurado ako, lambang saro sa tuya digdi, higwang hinahagad na milagro. San Rafael, tabangi man kami. Paumayi kami kan samulyang mga kamatean sa hawak, sa puso, sa kalag. Hagadan man sa mahal na Diyos ang tabang na kinakaipuhan mi. Dear friends, are we living our lives as Christians without deceit, without guile? Kung mahiling kita kan kagurangnan na nagdadangadang, makasabi daw siya, na mga tao kitang mayong pagsagin-sagin, mayong maskara. To be without deceit is more than just an attribute. To be without deceit is a way of life. Pag urual daw mining ginigibo, pinaghihinguwahan, sa masunod, bako ng masakit. Let us strive to grow in virtue. Ang pagpapakabanal, bako man ining tulos-tulos. Na pagturog ko at siya nabanggi, ining paghinguwa kong mangyaring maging banal sa aga, okay na. Kadaklan po sa Indo na mas matuas sa muya, ang mga gurang na. Kamu po ang mataram, masakiton magpakabanal, ano po? So mga pinagpapagalantang mga kasalan na i-overcome ka ito pa, natatayaon pa man giraray. It is so difficult to be converted. Sarong aldaw, nagmisa ako sa saro sa mga eskwelahan tadigdi sa Legazpi. Nakaulay ko ang madre ninda. Sabi ko, Sister, what advice can you give a new priest? Sabi kan madre, you know, Father, I am quite old. And the most important thing that I have learned in the religious life is this, that the longest journey we will ever take is the journey of conversion. Banalon na madre, mabuuton na madre, pero sabi niya, kulang pa. Kaipuhan ko pang magbago, magtalubo. Igwa pang ikakatalubo. To be without deceit is not just an attribute. It is a way of life. Kaipuhan na hihiling ini sa urual daw tanggawi. Hagadon tapuan grasyang ini sa mahal na Diyos, ngunyan na fiesta ni San Rafael, na magikitang tunay na mapakumbaba, arog ni Jesus, arog kan mga anghel, tanganing mabuhay man sa katotoohan. Kagurangnan, buot ko pong makaarog sa imo,
I want to follow after you. I want to be like you. Buot kong makaarog sa kapakumbabaan mo, tabangi man na makaarog ako sa imo. Asinsiring na inibahan ni Rafael Arcangel si Tobias sa paglakbay, ibahan niya man lugod kita sa satuyang dapat nakaabtan. The ultimate goal of our lives. Ang kalangitan. Ang langit para sa mga mapakumbaba, mahuyo, mabuot, naninindugan sa totoo, mga tawong may integridad, para sa indaan langit. Sa tabang kan mga pamibi ni San Rafael, makaarog lugod kita sa puso ni Jesus. Viva Señor San Rafael! Taros sa buot, mamibi kita sa satuyang langit dun na Ama. An sa iyang aking Seso Kristo nangako sa to, na anuman an hagado nindo sa Ama sa ngaran ko,
sa iyang itatao sa Indo. Simbagon niya lugod ang mga pamibi kan komunidad na ini na sa iyang pinili na maging sa iyang banal na banwaan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa satuyang parokya, asin mga miyembros kaiyan, siring man para sa bilog na simbahan na katoliko, na lakop sa bilog na kinaban, na sa tabang kan pag-arang ni San Rafael, danay lugod na lindungan kan pagsurog ning kagurangnan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para kay Papa Francisco, kay Obispo Joel, gabos na mga obispo asin mga kapadian, siring man para sa mga nagaadal sa pagpadi asin gabos na naglilingkod sa simbahan ng Diyos, na danay lugod sindang makamati kan pagkamuot ning kagurangnan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa satong nasyon na Pilipinas, ang mga pamayokan sa tuyang gobyerno, na sindalugod danay napasabungan kan Espiritu Santo, nalikayan ang sala, gibuhon ang tama asin paglingkudan ang karahayan ning kagabsan, mamibi kita. Para sa satuyang mga magurang, mga kadugo, mga paratabang, mga katuod, siring man para sa mga daing sukat, asin may kahilangan, namamate ang lugod ning daan danay na pangataman nin kagurangnan, mamibi kita. Para sa satuyang panahon, pinagkukwaan nin kabuhayan, para sa mga parauma, para sira, asin gabos na trabahador, na ang bendisyon nin Diyos, magdanay sagkod paman, mamibi kita. Para sa mga hovenes kan sa tuyang banwaan, na sindalugod magtalubo na responsable, may tultol na panindugan, siring man, na sindalugod iparayo sa mga karaatan, urugnaan droga, asin iba pang damat sa buhay, mamibi kita. Para sa mga tugang tang nagadana, mga kadugo, siring man mga katuod, nayaon na sa ikaduwang buhay, matawan lugod sinda nin kagurangnan, nin kapahingaloan na daing kasagkoran, mamibi kita. Sa hilom, ipagkatiwala ta sa mga kamot ni San Rafael, ang mga milagrong hinahagad ta sa mahal na Diyos. Siring man girumdumon ang mga tawong ipinangakong gigirumdumon sa pamibi. Sa tabang kan pag-arang ni San Rafael, papagkanigo ang dangugaan sa muyang mga pamibi kagurangnan. Asin tawi kami nin grasya na mabuhay na banal, tanganing sa maabot na panahon, akuon kami na magmuraway sa imong daing sagkod na kamurawayan, huli ki Amen. Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, sa paglingkod kan sa imong angheles, makaabot lugod ang samong atang nin pag-umaw sa imo, asin magilugod ining magkakanigo para sa imo, tanganing makatabang sa samong kaligtasan. Huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing katapusan. Sa samong pag-umaw, kan sa imong angheles asin arkangeles, inuumaw mi an sa imong kamurawayan. Sa samuyang pagrukyaw sa inda, inirurukyaw mi ika sa indang kaglalang. An sa indang kaliwanagan, minapahayag kan sa imong kadakulaan na urog ki sa bilog na linalang, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Kaya ang hukbo nin angheles sa kalangitan, minasamba asin minaawit sa imong kamurawayan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Bago siya darahon sa kagadanan, na sa iyang inako sa rugaring nabuot, nagkuha siya nin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinaos sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo.